kloppen fa am. Amen. Amen. Ons Gott es jrata. Wota woat mien Läwen sennen? Droot woat fa mie no mie gonen, soo best bloos du, Har. Du auleen. Licht schient en dunkleste Nacht. Un mie woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du, Har. Du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aulet aundret. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Licht schient en dunkleste Nacht. Un mie woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du, Har. Du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aulet aundret. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best stoakja, Gott, du best jrata, Gott, du steist äwa aulet aundret. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Amen. Halleluja. Hey, vondoag es een sea gooda Dach. Vondoag hab wie 12 Fast hia, ekj heet, un jieda eena von junt, welcome hia. Dankscheen fa hia met ons toop sennen disen Dach. Un met Freid met dise, waut sikj deepen loten. Jie kjennen junt dol saten, oba vondoag es bloos een sea, sea gooda Dach, een Freidendach. En Lukas, doa sajcht et, en de Bibel sajcht et, wan doa een Sinda no Jesus kjemt, dan freien de Enjel sikj, eene Äwasatunk sajcht, doa woat eene Party sennen. Un ekj stal mie vondoag väa, daut es eene Party em Himmel, fa dise, waut doa haben entscheiden, Jesus notofoljen, am hinjaraun to gonen, äa Läwen om to endren. De Enjel freien sikj, wie freien ons uk. Et es een sea interessaunta, wundascheena Dach vondoag. Waut wie woaren doonen es, dee waut sikj taufen wellen loten, see woaren noppkomen, see woaren een Testimony jäwen, see woaren äa een Zeichnis jäwen, woaren see aula noppkomen, daut Zeichnis jäwen. Un dan, wan see daut Zeichnis jäwen, no däm, dan woat an jetauft woaren. Un Pastor Steve woat de mieeschte von an taufen, Pastor Albert, some von de aundre Elren, Jeschwista, wäa emma, Helpa woaren uk bie sennen, bie de Tauf doa. Veleicht woa jie daut nich kjennen hia, because Pastor Steve haft nich sien Mic aun, oba hee woat daut sajen, daut hee tauft an opp äa Gloowen un en dän Nomen von dän Voda un dän Sän un dän Heiljen Jeist. Un soo, wie freien ons bloos met. Un soo, vondoag es de Dach, wua wie kjennen een bät juchen un ons loten scheen gonen fa dise, waut sikj äa Läwen entscheiden, Jesus notofoljen. Soo, wie woaren aunfangen met de Testimonies. Un wan wie de Tauf derch haben, no däm woa wie noch eene Bootschoft haben, eene korte Message haben. Un soo, lot et bloos scheen gonen un freit junt met, soo aus dise woaren äa Zeichnis metdeelen un taufen loten. Buenos días, mi nombre es José Luis Domínguez. Hoy voy a ser bautizado y quisiera platicar poquito de antes. Sentía un vacío en mí. Gracias a mi esposa, me invitó a una iglesia cristiana. Ahí reconocí a Cristo como mi Salvador y hoy voy a ser bautizado. Estoy muy contento. Morjes aula. Mien Nomen es John Reimer. Un ekj well mie taufen loten, wiels ekj hab Jesus aunjenomen en mien Läwen. Morjes aula, ekj sie Carney Kroon. Ekj jleew aun Jesus. Ekj well jleewen un taufen loten un wieda wausen. Hello, my name is Elizabeth Blatz, and I want to share a little bit about my testimony. When I was 12, my mom had heard that there was church at Kilometer 29. She wanted to go, and she asked me to go with her. So I thought I would go with, but only to do her a favor. But through that message, I learned how much Jesus actually loves me and how much he did for me. And that night, I accepted Jesus as my personal Savior. Because I didn't have the right friends or church, I couldn't grow closer to God. I didn't have friends to keep me accountable until I went to this church. I learned that I can put my trust all in God and that He does everything right for me and that I am His forever. And today, I want to get baptized in Jesus' name, and I want to do it in His honor. Thank you. Hallo. Jo, ekj well een bät metdeelen. Un daut sent nu meist 3 Joa trigj, waut ekj mie hab bekjieet. Un ekj sie soo mootich, daut ekj nu kaun fa Jesus läwen. Un ekj well mie nu taufen loten aun Bewies, daut ekj fa am läw. Dankscheen. Good morning. My name is Henry Giesbrecht. I would like to thank my wife, Sarah, and her family for helping me change my life and turn to God and for being there for me through all my struggles. I'm excited to say I've accepted Jesus as my Lord and Savior. Thank you. Zemorjes aula, ekj sie Dustin Schmidt, kom von Campo 107. Ekj well mie deepen loten, om to bewiesen, ekj hab mie bekjieet. Un ekj well wada fa am läwen. Un ekj well een kjlienet Varsch metdeelen. Daut Psalm 27, Varsch 1: Der Herr ist mein Licht und mein Heil. Vor wem sollte ich mich fürchten? Der Herr ist meines Lebens Kraft. Vor wem sollte mich grauen? Gracias. Morjes aula, mien Nomen es Jimmy Friesen von Kilometer 11. Un ekj een Tiet wull ekj mol enne Kjoakj foaren, wiels daut aul oppjewakjt, horchen un oba daut nich doonen. Oba daut haud dan kjeen Senn fa mie, dan fua ekj lang enne Kjoakj. Oba nu hab ekj entscheiden, enne Kjoakj foaren, daut jehorchen, daut es Gott äwa han. Dankscheen. Morjes aula, mien Nomen es Fernanda Harms. Ekj well mie hia fa de deepen loten, wiels ekj jleew aun Jesus. Un ekj weet, daut dit es de näakjste Staup, waut ekj mott nämen, toom jeistlich wausen. 3 Joa trigj, wiels ekj mie wull befrieen, dan deed ekj de Kjast plonen, un ekj neem de Entscheidunk, mie nich to deepen. Bloos wiels de aule Menschen emma deeden, wull ekj nich. Ekj wull daut, wan ekj ieescht daut soo meend deed. Ekj weet, wesse Menschen wia daut schwoa auntonämen. Oba fa dee sie ekj soo dankboa, daut dee mie han de Entscheidunk respekt. Wiels fa dee kaun ekj daut dolla jeneeten un daut met een Hoat soo meenen. Dankscheen. Buenos días, mi nombre es Alan Arriola. Uf, muchos nervios. Anoche le pedí a unos de los compañeros que oraran por mí, me comencé a sentir muy mal, por lo que yo creo que por este día que iba a tener nuevo, empezaron a invitarme personas para salir a tomar. Empezaron a sentirme mal del estómago, dolor de cabeza, y realmente no sabía por qué. A veces llegué hasta el momento de dudar de que si no es la voluntad de Dios o es el diablo, no sé. Pero yo creo que el aceptar a Cristo, eso no ha de querer el diablo. Acepté a Cristo aquí en esta iglesia, ha sido mi iglesia. Gracias a Pedro y a Yuri Berg, fue como llegué aquí. He pasado por muchas cosas y hay momentos en que pensaba yo si Dios existe o no existe. Llega el momento en que uno se enoja con Dios, porque les platico algo de mi pasado. Crecí en una familia, o más bien con un padre muy violento, se podría decir, muy machista. No vayan a estar traduciendo esto. Un padre muy, muy machista, y yo creo que todos pueden llegar a ese momento y muchos nos podemos identificar en los golpes si uno hace las cosas mal. Y crece uno siendo culpable, crece uno desde chiquito traumado en que no sirves para nada, no sabes hacer nada, por lo que dicen tus padres. Mi familia son muy católicos. Soy el único de mi familia que he aceptado a Cristo y que he decidido cambiar, ser cristiano. Una vez, cuando, yo creo que eso es lo que más me llega al corazón, de que me fui de mi casa, jamás tuve relación con mi padre, no hablábamos, él y yo llegó el momento en que nos golpeábamos como dos personas desconocidas, faltándonos el respeto. Y yo estaba fuera de aquí estudiando cuando él me habla por primera vez después de 4 años. Y sentí que quería yo, que tenía ese padre que siempre estuve anhelando y deseando para mi vida. Siempre quería que mi papá fuera el vecino o que fuera alguna otra persona. En ese momento yo iba a la escuela y me dice: "Échale muchas ganas, hijo, tú puedes". Realmente no tenía pensado que iba a ser mi papá el que me hablaba. Desde ese momento sentí una alegría y le di gracias a Dios. Lo recuerdo perfectamente. Pero un mes después de que teníamos esa comunicación, mi papá y yo, él murió. Y es donde me enojé tanto con Dios, porque tuve toda una vida para poder tener al padre que siempre estuve anhelando, estuve deseando. Lo tengo, y al mes de que lo tengo, Dios me lo quita. Y es un momento en que uno se enoja tanto con Dios de por qué hace las cosas. Y ahora que yo he aceptado a Cristo, siento que solo le pido mucho que él se haya arrepentido y que haya aceptado a Cristo antes de que él haya fallecido. Y oro mucho por mi familia, por mi madre, por mis hermanos, de que ellos también lo lleguen a aceptar. Este día es un día muy importante para mí. Jamás pensé en estar aquí arriba, entrar en el agua. Fui una de las personas que como católico me burlaba, me burlaba de todo lo que pasaba, de decir que cómo pueden cambiar de religión y ya son buenas personas. Eso no es cierto. No es porque cambies de religión, es porque aceptas a Cristo. Aceptas a Cristo y empiezas a cambiar. Empieza a cambiar tu vida. No necesitas poder cambiar para poder aceptar a Cristo. Y animo a todas las personas que es el mejor camino que podemos tener y que podemos seguir. Gracias. Tengan buen día. Good morning. My name is Malachi Penner, and I grew up in a Christian home, and I accepted Jesus at a young age. And now I want to get baptized and serve the Lord with all my heart for the rest of my life. Buenos días, mien Nomen es David Wohl. Ieeschtens well ekj Gott dankscheen sajen fa dise Chance un fa daut hee soo goot wia to mie. Un ekj well mie uk bedanken fa miene Elren, daut see soo fein wieren to mie, fa miene leewe Fru, fa de Jeduld un fa daut see soo fein wieren. Ekj well junt mea vetalen von mien Läwen. Ekj haud een sea fein Heim, sea feine Elren. Ekj sie dankboa. Miene Elren, dee säden mie emma, waut goot wia un waut schlajcht wia. Un daut ekj sull doonen waut Gott velangd. Oba ekj deed waut mien Fleesch velangen deed. Un nu deit mie daut leet. 10 Joa hab ekj een sea schlajchtet Läwen jeläft, bloos wiels ekj eemol nich jehorcht haud. Ekj wia jieda een tooroden, nich met Vicio spälen, wiels daut waut doa hinja kjemt, de Foljunk, daut es sea schlajcht, daut deit wee. Dän 4. Moaz en Wapuka, een Manatreffen, doa neem ekj Jesus toom ieeschten Mol aun. Un ekj feeld mie sea fein, ekj wia sea mootich, froo. 2 Wäakj wieda, dan jinkj daut wada sachtkjes trigj. Daut wia nich soo oajch aus ea. Un nu bie 3 Wäakj trigj, hab ekj Jesus fresch aunjenomen. Un ekj woa em Jebäd un met Gott siene Help wausen, jieda Dach soo noda, noda no am to komen. Un ekj woa mie taufen, wan jieda Noda waut hia jerät woat von taufen, dan feel ekj, Gott jeft mie aun, daut ekj saul mie taufen loten. Un ekj woa mie taufen, Gott well daut haben, Gott to Ea, mie fa Gott. Gracias. Buenos días, mi nombre es Angélica Edith Leuven, tengo 18 años y vivo en el kilómetro 13. Mi vida no ha sido muy fácil. Cuando tenía 14 años acepté a Dios por primera vez en mi corazón, en Bibelschule, y con el tiempo me alejé de Él por problemas personales en mi familia. Llegó un momento en el cual yo solo me quería alejar de los problemas, quería vivir mi vida diferente y decidí casarme. Después de haberme casado, me fui a Canadá por 3 meses con mi esposo. Cuando regresé, empecé a ir a esta iglesia y sentía que cada predicación que Dios estaba cerca de mí y se me hacía un nudo en la garganta. Sentía que Él quería que yo volviera a acercarme a Él. Yo trataba, pero tenía tantos problemas que se me hacía algo muy difícil ser una persona feliz. Y siempre he sido una persona muy reservada. Y pensé que podría solucionar todo lo que me afectaba yo sola, pero estaba muy equivocada. Llegó un día en el cual yo me sentía muy mal y en un cuarto sola le pregunté a Dios que sí, por qué me estaba pasando todo eso. Y quería entender por qué me pasaba todo eso. Hablé con Dios por un buen tiempo y me arrodillé. Lo invité a mi corazón y le pedí su ayuda. Le dije que yo sabía que yo sin Él no podía solucionar eso, que me ayudara y que me diera una señal para entender mi vida. Y como en un mes se solucionaron tres puntos muy importantes de mi vida, y de allí en adelante sé que hay que entregar los problemas a Dios y para que Él los tire al mar y solo Él sabe qué hacer con ellos. Y quisiera invitar a todos a que entregaran su vida a Jesús y estoy muy agradecida con todas esas personas que me ayudaron a crecer en Dios. Gracias. Good morning, everybody. Mien Nomen es Eva Wall. Ekj well mien Zeichnis metdeelen met junt vondoag zemorjes. Wan ekj en miene Jugentjoaren nenjinj, ekj neem mien Läwen nich iernst un mien Relationship met Gott stunt nich fein. Derch dee Tiet kjeemen väle Dinja en mien Läwen nenn, wua ekj nich reed fa wia. Un doaderch muak ekj väle faulsche Entscheidungen. When I was only 18, ekj muak eene Entscheidunk, onen äwadenkjen, waut fa Foljen doahinja komen kunn. I got pregnant, un aus ekj dolla un dolla äwadenkjen deed, daut ekj wudd eene Mom woaren, ekj wist, ekj wia nich mea auleen. Ekj haud eene sea groote Veauntwuatunk bekomen, wua ekj wudd motten Dach un Nacht sennen, oba ekj wull daut Baste fa mien Kjint un mie. Ekj wist oba uk, daut ekj nich reed wia fa een Kjint opptotrakjen, especially knowing I would be a single mom. Ekj feeld soo auleen, oba deep en mie feeld ekj uk, daut ekj wia nich auleen. Wiels Gott wia met mie un hee wees mie derch de Bibelvarsch, daut aules wudd okay sennen. Wiels hee, Gott, wudd met mie gonen derch dise Tiet. De Bibelvarsch es jeschräwen en Jesaja, Kapitel 43, Varsch 1 un 2, un daut sajcht dit: Enjstjt nich, wiels ekj go met junt. Nä, aulsoo, enjstjt nich, wiels ekj go met junt. Ekj roop junt bie Nomen, jie hieren mie. Uk wan jie woaren motten derch deepet Wota gonen, woa ekj junt biestonen. Wan jie en Riefa nenkomen, woat de Riefa junt nich mea unjakjrieen. Un wan jie en Fia nenkomen, woa jie junt nich brennen. Daut wia de Tiet, wua ekj wist, ekj must trigj no Gott kjikjen. Ekj aus Sinda haud mie wajchjedreit von Gott, wan Gott oba de eensja wia, waut mie kunn halpen. En aul dise Tiet, hee wia doch emma doa fa mie, with open arms. I thank God fa mie halpen soo seenen, woo groot hee es. And no matter what, hee es emma doa, if only I am willing to follow. Ekj sie soo froo to sennen, daut ekj sie Gott sien Kjint. Un ekj dank am un bloos am fa aul miene blessings I get every day. Vondoag well ekj mie deepen en Symbol, daut ekj hab Gott en mien Hoat un ekj sie een Folja von Jesus Christus. Dankscheen. Gooden Morjen aula. Mien Nomen es Pancho Neufeld. Ekj sie von Colonia Santa Rita. Ekj well mie hia vondoag deepen loten, wiels ekj hab Jesus aunjenomen un ekj well aus Bewies doonen un ekj well stoakja woaren. Ekj well junt jlikj metdeelen, waut mie passieet, aus ekj mie mol bekjieed. Ekj wia en miene Stow, eejentlich em Bad. Ekj haud mien Phone, ekj haud eene Bible-App doabie. Un ekj laus doabie en Reema. En Kapitel 10, en Varsch 9 un 10. Dan wort mie mol ieeschtens mol werkjlich kloa, waut wia bekjieet to sennen, ooda woo Jesus auntonämen, mol werkjlich. Ekj hab verhäa emma goot Heim jehaut, miene Elren weesen mie schlajcht, rajcht. Ekj wist emma een bät Unjascheet, oba mie wia niemols werkjlich kloa, woo dän näakjsten Stap to nämen, until ekj doa läsen deed. Soo, fa mie sent daut sea wieetvolle Varsch jewast. Ekj sie dankboa, daut ekj hab kunt Papia komen. Ekj sie schaftich nu dän näakjsten Stap to nämen. Danke. Gooden Dach aula, mien Nomen es Jeffrey Dickreif. Ekj won en Campo Sevenhof met miene Mame. Ekj hab twee Sestren un een Brooda, see sent aula befriet. Ekj hab twee sobrinos. Wan mien Papa storf, wia ekj emma sea trurich un docht foaken aun suicide, mie selfst daut Läwen nämen. Oba aus ekj no Wapakoneta Youth Camp fua, neem ekj Jesus aus mien Heilaunt aun un ekj bekjieed mie doa. Aus de ieeschte twee Services bie Youth Camp derch wieren, spieed ekj mie daut soo, de Prädja vetald bloos to mie. Un doa jinkj ekj rut un road mie ut. Dan sach doa wia mie doa buten un loop mie aun, wull mie Moot toospräakjen. Jackie wia doa uk. Un see bäden fa mie. Un doa jrods bekjieed ekj mie. Ekj well mie deepen, wäajen waut aule Menschen seenen kjennen, de Vespräakjunk, waut ekj Gott moak. Un ekj well uk aule Menschen seenen loten, waut Gottes Jnod to een Sinda es, mie deit. Un ekj well de gaunze Welt von Jesus vetalen. Un ekj well dee Maun sennen, waut ekj miene Papa hab vesproaken, waut ekj well sennen. Un ekj well besonda miene Famielje danken fa mie unjastett met dise, waut ekj mie deepen well. Un ekj, miene Frind, dankscheen. Noch eemol välmol dankscheen fa de Testimonies metdeelen. Bloos daut jie weeten, wie aus Pastors, wie haben aule eenzel met an jerät, see haben sea goode Testimony. Wie woaren äwagonen no de Taufe. Un soo aus ekj ieescht aul säd, Pastor Steve, dee woat an deepen opp äaren Gloowen, en dän Nomen von dän Voda un dän Sän un dän Heiljen Jeist. Soo wie woaren daut wieda loten scheen gonen met an met freien. Soo, de ieeschta kaun noppkomen fa de Taufe. The King of love, my shepherd is, whose goodness faileth never. I nothing lack if I am his, and he is mine forever, and he is mine forever. Where streams of living water flow, my ransomed soul he leadeth, and where the verdant pastures grow, with food celestial feedeth, never failing. Goodness faileth never. Good Shepherd, may I sing your praise within your house forever. Within your house forever. You called me from the grave by name. You called me out of all my shame. I see the old is passed away. The new has come. Now I have resurrection power living on the inside. Jesus, you have given us freedom. No longer bound by sin and darkness, living in the light of your goodness. You have given us freedom. draws me to your heart. It makes my spirit sing. It makes my spirit sing. Your grace, your grace. Oh, I hear it call my name. I'm waking up to sing. I'm waking up to sing. Whoa. Sing it, sing it. Your cross, your cross, it draws me to your heart. It makes my spirit sing. It makes my spirit sing. Your grace, your grace, oh, I hear it call my name. I'm waking up to sing. I'm waking up to sing. We will sing and shout, yeah. Sing and shout. Open up our hearts and pour your praises out. We will sing and shout, yeah. Sing and shout. Open up our hearts and pour your praises out. Whoa. Sing out, sing out, yeah. Because your love came down, it makes me wanna sing. It makes me wanna sing. Because you call my name, I'm waking up to sing. Yeah, I'm waking up to sing, and we will sing and shout, yeah. Sing and shout. Open up our hearts and pour your praises out. We will sing and shout, yeah. Sing and shout. Open up our hearts and pour your praises out. What could be better than a grace that washes all our shame away? What could be better than your great love? What could be better than a grace that leads us home and makes a way? What could be better than your great love? Say, what could be better than a grace that washes all our shame away? What could be better than your great love, Jesus? What could be better than a grace that leads us home and makes a way? What could be better than your great love? We will sing and shout, yeah. Sing and shout. Open up our hearts and pour your praises out. We will sing and shout, oh, sing and shout. Goot, Fru, daut jie bloos aula eemol oppstonen, wie wellen Gott de Ea jäwen fa waut vondoag passieet es. De Himmel woat volla sennen, because hee sikj bekjieet haft. Haft sikj taufen loten. Thank you, Jesus. Halleluja. Woo! Ekj jleew, es eefach, dit es de gaunz scheensta Dach, waut de Kjoakj kaun fieren, wan wie dit soo toop Tauffast haben. Ekj jleew, daut es een sea gooda Dach. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Tauffast haben. Mie freit daut, daut jie aula hia sent. Wie woaren noch eene korte Bootschoft haben. Ea wie wieda gonen, well ekj bloos met junt toop bäden. Gott, dankscheen fa dise Tiet, waut wie hia kunnen toop haben. Dankscheen, daut wie hia kunnen disen Tauffast haben. Dankscheen fa daut Zeichnis, waut dise aula haben metjedeelt vondoag un dän Väanämen, waut see haben, die notofoljen, de gaunze Welt von die to vetalen. Jo, wie bäden bloos een Fräd äwa an un een Säajen äwa an, daut see woaren stoakj bliewen, daut see woaren rutgonen un Unjascheet moaken fa die. Dankscheen, Jesus, fa dise Jeläajenheit. Wie bäden dit en dienen Nomen. Amen. Jie kjennen junt aula dolsaten. Ekj well een poa Announcements äwagonen, een poa Dinja bekaunt moaken. Un dan woa wie eene korte Bootschoft haben. Lebenswasser haft eene Koma. Un wan hia opp eemol wäa es un well waut Groceries metnämen, jie kjennen daut dan lota no de Service bie dise dobbelde Däa. Un soo doa sent es waut Groceries, waut jie kjennen metnämen. Wie sent excited fa de tweede Service aunfangen em Oktoba. En Oktoba dän 7. well wie aunfangen met twee Services hia enne Kjoakj. Dee woaren krakjt äwareen sennen. Eene fangt Klock 9 aun, eene fangt Viedel ver 10 aun. Jie kjennen nu aul een bät äwadenkjen, woone Service jie wellen komen. Oba wie sent excited, daut de Kjoakj wausst un daut wie kjennen met twee Servicios aunfangen. Un soo, wan wie met twee Services aunfangen, woat ons uk mea Helpa fälen en veschiedne Areas. Un soo en dee Setten ver junt, doa sent Koaten, dee nanen sikj Deenkoaten, soo heet dee. Un en dee Deenkoaten, doa kjenn jie utfellen, wua jie wudden jleichen mettohalpen. Doa sent aul onse Areas, wua jie kjennen methalpen. Un et es friewellich, daut diet nich lang daut oppseenen, seent bloos opp, wua wie met junt räden. Un dan kjenn jie uk aul methalpen, deenen, waut emma Area junt daut wudd interessieren, wua jie eene Gow fa haben, toom methalpen. Un soo moakt bloos Jeläajenheit doafäa, nämt de Tiet un kjikjt doamet äwa, wua ekj hia methalpen, wan wie met de tweede Services aunfangen. De Men's Encounter, Encuentro de Hombre, dee woat näakjsten Sindach soo owes hia es dit soo toopkomen. De Mana aula, uk äare Frues, äare Famielje, de gaunze Famielje woat hia toopkomen näakjsten Sindach, Klock 6 soo owes. Un soo, daut es toom een Aunbädungsowent haben, like worship music, doa woat een Deel Musikj sennen, some Zeijnisse. Woat veleicht noch mea soone Zeichnis hia, aus waut von Deel hia, woat bloos een sea gooda Owent sennen. Oba see sajen, dee woat daut aunleiden, jie kjennen aula komen. Soo, jie sent aula enjeloden näakjsten Sindach fa een Worship Night met aul de Famieljes toop von een Encuentro de Hombres. Soo, komt rut fa daut. Daut woat een interessaunta Owent sennen. Ekj kaun junt sajen, wie woaren uk doa waut haben fa de Kjinja. Soo, wie woaren Kjinjakjoakj haben aun de aundre Sied. Un Babysitting, woa wie june Babys oppaussen. Soo, komt bloos aula rut fa een gooda Owent näakjste Wäakj, ooda näakjsten Sindach. Dan es noch een Announcement mea fa de Youth, de Country Barbecue, kjenn jie junt oppkjikjen, dee kjemt uk boolt opp. Dee es en September dän 16. Soo, dee woat een bät rutjeschowen, soo September dän 16. es de Country Barbecue fa june Youth. Un soo, daut sent some von de Announcements, some von de Dinja waut aunjeit. Wie woaren nu eene korte Bootschoft haben von Fernando Letkeman. Fernando es en de Executive Team. Hee halpt ons de Kjoakj rannen von Dach to Dach, aul de Dinja waut doa väl to doonen en de Kjoakj. Un soo, daut es ons eene Ea. Un wie freien ons met am vondoag, daut hee woat ons hia deenen met Gott sien Wuat. Un de Thema, dee es, wan de Boajch sikj nich bewäacht, wan de Boajch nich wieda moved. Soo, Fernando, come on up, wie woaren am bloos een Welcome heeten. Un dee Tiet waut hee nopp kjemt, goot een bät rom un bejreess some Frind. Stot opp, bejreess some Frind. Ekj kaun seenen, wie haben hia een Deel Jast. Mie freit daut, daut jie hia sent vondoag met ons toop. Veleicht sent daut some waut jie noch nich ea haben jetroffen. So say hi to some of your friends. Hat een gooden Sindach hia. Good morning. Soo aus jie aul hieeden, ekj sie Fernando Letjemann, ekj hab eene sea schmocke Fru. Wie sent jesäajent met twee sea schmocke Kjinja un sea läwendje Kjinja, fa dee waut onse Kjinja nich kjanen. Dee waut daut schmockste sent un dee waut doa nu jrod daut läwendste en de Kjinjakjoakj sent, daut sent woarschienlich miene beid. Soo, ekj sie een Jeschaftsmaun. Ekj schauf hia en de Kjoakj met soo väl aus ekj kaun. Un väle froagen veleicht, na, woo kjemt daut, daut du daut soo staut deist? Ekj deen Gott met mien Jeschaft, ekj proow am to deenen met waut emma ekj hab. Un gaunz kort von woo daut aunfangen deed, daut wia en miene Jugendjoaren, gaunz Aunfank Jugendjoaren, dan, ekj feeld mie selfst nich soo väl wieet. Dan säd Gott een Dach to mie: "Ekj hab die beroopen, wäajen ekj hab die no mien Äbenbilt nu jemoakt, un ekj hab die beroopen, daut du saust mie deenen." Dan säd ekj: "Oba wie kjennen nich aule Prädjasch sennen." Un daut wia soo aus Gott säd to mie: "Ekj hab noch mea Menschen beroopen aus bloos Prädjasch. Ekj well han, du saust mie deenen met waut emma du deist." Soo, ekj haud dan em Senn een Jeschaft auntofangen, mie interessieren väle Dinja. Ekj funk een Jeschaft aun, ekj hab noch de gaunze Tiet met soo wiet aus mien Vestentnis kunn Gott jedeent met daut. Un onse Famielje, wie proowden onse Kjinja opptotrakjen no Gott sien Wajch. Un daut funk aula dän Dach aun, aus ekj entscheed, met aules waut ekj von nu wieda woa doonen, met daut well ekj Gott deenen. Soo, de Äwaschreft, soo aus Jacob dee aul säd: "Wan dien Boaj nich veschwinjt." Wie haben aula een Boaj. Eena haft een aundren aus de aundra. Fa eenen es daut, dee haft eene ladje Reif hinjawäajes un daut es een groota Boaj, woo woa ekj hia noch mol wajchkomen? De aundra, dee es veleicht krank, ooda dee haft eene Famielje, waut doa krank es. De aundra, dee haft veleicht een Famieljen-Member veloaren, ooda een gooda Frint veloaren. Ooda enne Oabeit jinkj waut oajch, du motst diene fresche Oabeit sieekjen. Ooda waut daut aules es, doa sent een Deel Boaj, väle nanen daut von ons, doa es een Steen opp ons Wajch. Ooda doa woat noch mol een Sträakj opp ons Wajch jeschräwen. Soo, wan dien Boaj nich veschwinjt. Markus 11, Varsch 23 sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit. Wäa to disen Boajch sajen wudd: Häw die opp un schmiet die en daut Mäa, un nich doaraun twiewelt, oba jleeft, daut daut passieren woat, woat daut kjrieen, wuano hee frajcht." Wie motten doaraun denkjen, aun waut hia soo rom wia bie disen Varsch, daut es, daut wan wie en Gott sien Wellen sent, wie kjennen froagen no waut emma wie wellen un daut woat passieren. Un dit es een grootet Mielpool. Jie woaren veleicht sajen: "Wow, well, ekj hab foaken jebät un daut passieet nich." Ekj uk. Du sajchst: "Ekj jleew, ekj twiewel nich, daut wia Gott sien Wellen, ekj bäd un daut passieet nich." Wie motten doaraun denkjen, daut Gott siene Wäaj, dee sent soo väl hecha aus onse Wäaj. Un daut wan wie bäden, doo disen Boajch wajchmoven von ons, daut foaken nemt Gott een väl jratra Boajch wajch, met daut hee ons lat derch disen Boajch gonen. Un en onse Uagen saj wie: "Gott haft ons nich jehieet, ooda Gott haft ons Jebäd nich jeauntwuat." Oba en daut groote Bilt, waut Gott seenen deit, haft hee veleicht een väl jratra Boajch wajchjenomen, aus waut wie ver nu jebät haben. Wie motten aunfangen to sajen, daut daut Wuat Gottes, daut es Woarheit. Daut Wuat Gottes, daut endat nich. Un wie motten daut vetruen, wan wie wellen sajen: "Jo, ekj hab Jesus aunjenomen. Jesus haft mie jerat. Ekj woa een Dach em Himmel sennen." Oba wie sajen: "Ekj jleew daut nich, wan ekj woa bäden, daut daut woat passieren." Dan hab ekj irjentwua nich gaunz daut Vetruen opp daut Wuat Gottes. Un dan saj ekj: "Hia es daut Wuat Gottes. Un daut stemt nich fa woo daut en mien Läwen paussen deit, dan woa ekj daut Wuat nämen, dan woa ekj daut aun mie aunpaussen." Un waut wie sellen doonen, wie sellen daut Wuat Gottes daut Wuat Gottes loten sennen un daut vetruen. Un wie sellen ons oppleiden met woo daut Wuat Gottes ons sajen deit, waut daut es. Wan ekj junt eene Jeschicht vetalen deed, ooda waut halpt daut, wan de Prädja junt eene Jeschicht vetalen deed von de Bibel un jie jleewen daut nich? Wie motten daut ut de Froag, ooda wie motten de Froag wajchdoonen, es dit Woarheit ooda es daut nich Woarheit? Daut Wuat Gottes es Woarheit. Passieet daut, waut ekj nu jefroacht hab, veleicht deit et nich. Oba daut saul ons kjeen Twiewel nich moaken. Wie sellen sajen, uk wan du nich woascht, waut ekj die nu froag, un ekj woa doano vetruen, fa waut dien Wuat sajen deit. Ekj räd mol met een Maun von, daut es een ingeniero de control de calidad. Un hee sajcht, daut wie haben eene Lien jesat, wan wie Dinja moaken, dan see moaken een Dinkj no daut aundre, daut jiede jewesse Minut kjemt een Dinkj rut. Un wie wellen haben, daut saul aules emma äwareen sennen. Soo, wie haben de Lien jesat, no waut wie doonen kjikjen, es daut aules soo aus wie daut wellen. Un hee sajcht, wan daut soo luden deit, daut daut bloos eene Sträakj es. Daut es, woo wie daut wellen haben. Oba wan de Reporte ons wiesen deit, daut es bloos eene Sträakj, dan es daut eene roode Flagg to mie, sajcht hee, dit stemt nich. Irjentwäa haft nich siene Oabeit jedonen un daut nojeseenen. Daut es nich emma bloos aula 10, 10, 10, wan wie Menschen daut doonen. Soo, hee sajcht, daut saul doa soo stell luden. Daut saul nopp gonen, rauf gonen, nopp gonen, rauf gonen. De Sträakj enne Medd sajcht, un doa woa wie sennen. Un wie haben dän Sträakj soo väl huach jesat, daut wan et een kjlien bät läaja es, daut es goot. Wan et een kjlien bät hecha es, es uk goot. Oba dit es, waut see wellen seenen. Un wie en ons Läwen, wie wellen foaken sajen, well, ekj wudd jleichen, wan et bloos glaut un jlikj jinkj, aulawäajen. Un wan du gaunz oprechtich met die woascht sennen un woascht sajen, no, mien Läwen jeit nich gaunz glaut un jlikj. Daut deit een kjlien bät nopp un rauf, nopp un rauf. Oba wie motten de Lien doa jesat haben, dit es, wäa ekj sie. Un rom daut woat ons Läwen nopp un rauf gonen. Veleicht kaun daut soo stell luden. Hia soo sent wie nu un hia soo woa wie han. Wie haben dän Sträakj doa soo hanjesat. doa woa wie opp dän Wajch han. Un wäarent wie opp dän Wajch sent, woat daut nopp un rauf, nopp un rauf. Wäarent daut, woa wie bäden: Gott, nemm disen Boajch von mie wajch. Un aus hee daut deit ooda nich deit, to dän Tiet, wan äwa de Tiet, wan wie woaren trigjkjikjen, dän Trubbel, waut ekj doa unjawäajes haud, daut wia een groota Boajch, daut miene Gas aula jeworden wia, daut miene Reif twei wia, ooda daut ekj nich Oabeit haud, ooda waut emma daut aules es, äwa de Tiet opp eemol woa wie sajen: Jo, ekj hab doa waut jelieet, dus nu kaun ekj een väl jratra Boajch handlen, aus waut ekj dan kunn. Ekj well junt eene Jeschicht vetalen. Ooda, jo, kort eene Jeschicht vetalen von daut Volkj Israel. See wieren 40 Joa enne Wüste. Un daut funk soo dit aun, see wieren Sklowen aul fa Joaren emma jewast, un irjentwoo daut gaunz oolt, un see säden: Ekj well mol wajch von dise Sklowarie. Ekj wudd uk han wajch wullt von de Sklowarie. Dan sajcht Gott to Moses: Nu es de Tiet, nu kjenn jie veloten. Dan jeit Moses no dän Kjennich un frajcht: Kjenn wie veloten? Dan sajcht hee: No, jie kjennen nich veloten. Dan sajcht Gott: Well, ekj woa mol een Boajch en dee Wajch saten. Ooda een Sträakj opp dee Wajch. Un dan funk hee met eene Ploag aun, dan noch eene, dan noch eene, bat 10 Ploagen. Un dan kjeem de Kjennich no Moses un sajcht hee: Waut fält die, om daut jie kjennen veloten? West du mea Jelt? West du mea Pieed? West du mea Woages? Ooda waut west du? Dit es mie een Oolt, velot bloos mol. Wie wudden en ons Denkjen foaken sajen: Well, wan du een Sklow best, du motst die ut de Sklowarie rutfeiten. Un dit nich, de Kjennich säd opp eemol: Got bloos mol, ekj well junt nich mol mea aus Sklowen, wäajen dit schauft nich fa mie. Gott wia met an. Derch daut deed Gott een Wunda, daut see beläwden nich de Ploagen, waut doa kjeemen. Toom Biespel, de Ieeschtjebuat, dee storf en gaunz Ägipten, oba nich fa daut Volkj Israel. Gott wia doa aul met an. Oba see trocken rut, wäajen see wieren mootich: Gott haft ons doa rutjeholpen. Soo, dan kjeemen see aum Mäa aun. Dan bloos doa, see hauden soon grooten Boajch ver ons. Nu sent wie hia aum Mäa, woo woa wie hia derch? Dan sajcht Gott: Strakj dien Stock ut, dan woat daut Mäa opjedonen. Daut Mäa deit sikj op, see trakjen doa derch. Dan aus see derch sent, dan priesen see Gott un lowen see: Ons groota Gott, wie, jo, wie kjennen daut. Doa es nuscht, waut wie nich kjennen doonen. Un dan wieren see mootich un see trocken wieda. Dan een kjlien Enjstje wieda, un dan säden see: Ons hungat. Wie han kjeen Broot. Ons hungat. Waut hast du ons hia hanjefieet, bloos daut wie sullen vehungren? Wie hauden uk kunt en Ägipten Sklowen sennen. Dan wudden wie nich derwen vehungren. Dan grunzten see wada. See vegauten von waut hinja an wia un woo groot Gott to an jewast wia. Un Gott säd: Von nu bat jie doa sent, ekj woa junt jieda Morjes Broot jäwen. Nich bloos daut. Hee säd: Fleesch, doa woaren Raubheenakjes komen, jieda Morjes, un dan woa jie to äten han. Ekj jleew, see woaren doa soo jedocht han, soo aus mien Schwiavoda säd: Mie es Fleesch goot. Woaren see gaunz mootich jewast sennen, wie han to äten. Oba Moses leet sikj von Gott leiden. Soo Moses jeit opp een Boajch un haft met Gott doa soo Jemeenschoft un kjemt nich rauf en dän Tiet, wua daut Volkj jleewen deed, daut see wudden. Un fuaz sent see wada onmootich, nu es ons Liera wajch, wan ons Liera wajch es, es ons Gott wajch. Soo, nu sent wie auleen, wie motten een Gott han, woo woa wie daut doonen? Dan sajen see: Jeff mol aul daut Golt häa. Lot ons mol een Kaulf buen. Dan ha wie wada een Gott. Un see buen sikj daut un dan vejäten see von wua Gott sien Wuat es un gonen un moaken äa eejna Gott. Un aus Moses raufkomen deed, hee kunn siene Uagen nich jleewen, waut hee sitt. Wuarom ha jie von Gott wajchjewoagen? Waut, kjenn jie nich een kjlien Stootje uthoolen met ons, sajcht hee, un schauft dit wajch. Jie motten dit wajch, leent junt wada trigj opp met Gott sien Wuat. Jie motten dit vetruen, jie motten dit jleewen, daut dit es Gott sien Wellen fa ons. Soo hee schauft daut Kaulf wajch un leent wada trigj opp, daut Gott woat an fieren, Moses woat ver an gonen aus een Liera un daut Volkj es jehuarsom un jeit wada wieda. Wie sullen sennen, ooda see hauden doa sullt sennen, wan uk ons Liera es opp een Boajch noppjegonen, wie woaren doano Gott nofoljen. Wie weeten nich, dit es een Boajch fa ons. Wie seenen nich, woo woat dit aula passieren. Oba wie woaren doano daut doonen. Jinjen see een kjlien Enjstje wieda un dan säden see: Waut sell wie ons daut Broot un daut Fleesch drieech aunwoaren? Ooda woo woa wie daut krakjt doonen? Wie haben nich mea to äten. Waut hast ons hia hanjefieet? Wie haben Broot, wie haben Fleesch, oba wie haben nich Wota. Dan jeef Gott an Wota. Gott säd: Räd to dän Steen, un dan woa jie Wota haben. Un hee schluach dän Steen. Wan ekj stal mie soo väa, Moses wia vedrisslich doaräwa. Un hee schluach dän Steen ut siene Vedrisslichkjeit. Un doano, wan see uk nich daut deeden, krakjt soo aus Gott daut deed, hee wia met an. Un see kjrieejen Wota en daut Schelt. Wäarent daut kjeemen see noch wada aun Wota naun, un daut wia bloos nich seet. Gott muak an daut Wota seet. See kjrieejen seetet Wota, daut see wada wieda kjeemen. Un dan musten see noch een tweschen Kjrich haben, un see jewonnen dän Kjrich. Dan toolatst kjeemen see aun dän Jordan naun, un de Jordan deed sikj wada trigj op, un see jinjen derch, un see kunnen daut Volkj ennämen. Soo, nu stalt junt väa, ekj well mol no El Paso gonen. Daut sent 400 Kilometa von hia bat El Paso. Wan ekj wudd 400 Kilometa gonen, 4 Kilometa de Stund, 8 Stunden dän Dach, en 12 Doag, dan wia ekj bat El Paso. Daut es nich soo oajch. En 12 Doag, wan ekj dan schultfrie wia, wan ekj dan nich mea en Sklow wia, de mieeschte von ons wudden vondoag noch loosgonen. Oba nu woa wie mol aus Kjoakj aula toop gonen. Wudd wie daut en 12 Doag kjennen doonen? Wudd daut opp eemol fa ons een jratra Boaj sennen? Wudd wie hinjawäajes opp, wudd ons opp eemol Wota fälen? Wudd ons opp eemol Äten fälen? Ooda wudd opp eemol wua een Riefa sennen, wua wie wudden entweschen soo denkjen: Hey, nu helt daut Wota hia mol opp, nu woa wie hia soo uk derchgonen, krakjt soo aus daut Volkj deed? Ooda wudd wie aunfangen to grunzen, soo aus daut Volkj Israel deed? De aundre Sied von de Jeschicht es, de Kanaanita en daut Launt, Josua schekjt doa 12 Spionen un sajcht: Got mol nu seenen, waut woa wie soo rajcht, waut mott wie ons vereed moaken? 10 Stekj kjeemen trigj un säden, dee hauden bloos jeseenen, doa sent groote Massa, grootjewossne Menschen, un doa sent een Deel, dee haben aula een Spies, daut es een rikjet Launt, daut woa wie niemols ennämen. Oba twee von dee kjeemen trigj un säden see: No, daut stemt nich soo staut. See säden, ooda ekj stal mie soo väa, see haben met dee Menschen jerät. Un dan säden see, Josua 2, Varsch 24: Un see vesechaden am: De Herr haft daut gaunze Launt en onse Henj jejäft, wiels aule Enwona em Launt haben fa ons Angst jekjräajen un dän Moot veloaren. Ekj stal mie soo väa, see haben met dee jerät un haben dee jesajcht: Wie sent bloos een Volkj, waut doa nich grunzen deit. Wie sent bloos een Volkj, waut Gott met an es. Dee sagen bloos, dee kjeemen aum Mäa aun, daut Mäa deed sikj op. Dee fält Broot, dee kjrieejen Broot. Dee fält Fleesch, dee kjrieejen Fleesch. Dee fält Wota, daut schält ut dän Steen rut. Dee jewonnen dän Kjrich. Un wan doa Wota wia un daut wia nich seet, dan wort daut seet, wan dee ieescht wullen von daut drinkjen. Dee sagen goanich de Sied von, woo von groota Boaj dee en äa Wajch beläwen deeden. Dee sagen bloos een Dinkj no daut aundre Dinkj. Un dee jleewden daut, daut Gott wia aulmajchtich. Un dee jleewden daut, daut wan dee ieescht wudden bie dän Jordan sennen, un dee wudden hia äwa gonen, de Jordan, dee woat fuaz vespräakjen fa an, dee woat bloos sikj opdoonen un dee wudden jlikj doa nenn gonen. Un dee wudden an ennämen. Un daut es wuarom daut sajcht, groote, stoakje Mana, dee hauden Angst. Daut gaunze Launt haud Angst. De Leidaschoft en daut Launt mott han Angst jehaut, wäajen daut gaunze Launt haud Angst. Daut es de aundre Sied von daut Volkj. Soo, waut es nu de Unjascheet tweschen ons un an? De Unjascheet es, daut see hauden een groota Boaj ver an, un wie läsen de Jeschicht un weeten aul krakjt, daut daut Mäa woat sikj opdoonen. Wie weeten aul krakjt, daut Wota woat ut dän Steen rut rannen. Wiels wie läsen de Jeschicht äwa un äwa. Un dan saj wie: Wuarom grunz jie soo? See sagen nich, woo daut aula wudd utkomen. Fa an wia daut een Boaj. Fa ons, wie weeten de Jeschicht. Fa ons denkj wie soo, daut es joa nich soon grootet Dinkj. Fa an wia daut. Soo, waut ha wie äwareen met an? Wie weeten nich, woo ons Boaj morjen woat utkomen. Krakjt soo aus see to dee Tiet nich wisten, woo de Boaj wudd utkomen. Oba see hauden äwa de Tiet jeseenen, woo Gott an fieren deed. Wuarom wudden see dan doaräwa twiewlen? Wudd wie nich dusentmol ea sellen jleewen, wan wie han dusende Joaren, wua wie seenen kjennen, woo Gott jefieet haft, un daut doa es noch kjeen Boaj, waut doa nich haft gonen to äwakomen. Wudd wie nich sellen opp eemol opphieren met twiewlen äwa, es Gott sien Wuat soo, ooda es daut nich soo? Woat hee mie met disen Boaj halpen, ooda woat hee mie nich halpen? Gott siene Wäaj sent hecha aus onse Wäaj sent. Un wie sellen daut jleewen, daut Gott sien Wuat es woa. Un wie sellen daut weeten, daut dit woat nich soo bliewen. En Daniel see wie, waut siene Frind sajen deeden. Un Sadrach, Mesach un Abednego säden: Wie brucken die en dise Sach nich jehorchen. Wan du deist, waut du jesajcht hast, dan kaun ons Gott, däm wie deenen, ons von däm heeten Hett-Owen un von diene Macht raden. Un hee woat uk. Un wan hee daut nich deit, doawäajen saust du, ons Kjennich, weeten, daut wie woaren nich dien Aufgott ooda daut goldne Jestault aunbäden. Dit es een sea, sea goodet Biespel, woo wie sellen aun Gott sien Wuat naunkjikjen. Un wan du uk nich woascht, ekj woa doano die vetruen. Un wan mien Boaj vondoag soo sitt, dee woat nich wajchgonen, ekj woa doano die vetruen. Wie motten daut jleewen, daut Gott sien Wuat es Woarheit. Du sajchst: Jo, oba ekj bäd, waut Gott sajcht, un daut passieet nich, un dan twiewelst du wada äwa. Kjikj mol en de Jeschicht, en de Bibel. Johanes de Deepa, hee wort em Jail nenjedonen. Jleew jie, hee woat em Jail nich jebät han fa: Gott, rad mie hia ut disen Jail? Un bloos om daut somwäa sikj kunn aufrechnen aun am, wort am doot jemoakt. Sien Boaj wort uk nich wajchjenomen. Un dan wieren Petrus un Johanes, dee wieren em Jail. Un dan kjemt een Enjel, moakt an de groote Däa op un sajcht: Jie sent frie. Un Gott wort veharlicht doaderch. Väle Menschen sajen: Gott es groot, wie han daut vondoag wada jeseenen. Daut es noch eene jratre Jeschicht aus dit, ea noch een bätret Biespel. Jesus. Jesus es Gott sien Sän un hee sajcht: Wan jie nich twiewlen un jie woaren jleewen, jie kjennen bäden, waut emma jie wellen, daut woat junt woaren. Un ekj wunda, aus Jesus dit säd, aus hee doa haft aun jedocht, aun siene latste Stunden, waut hee wudd beläwen. En siene latste Stunden, dan jeit hee un bät to sien Voda un sajcht: Wan dit mäajlich es, kaust du mie disen Boaj wajchnämen von mie? Dan jeit hee trigj un sajcht dan noch eemol: Wan dit mäajlich es, kaust du mie disen Boaj wajchnämen? Un Gott sajcht: Ekj well han, du saust disen Boaj gonen. Wäajens bie am daut sien Boaj nich wort wajchjenomen, wort een väl jratra Boaj wajchjenomen. Un daut wia de Sind von mie un von die, von dise gaunze Welt. Daut wia een groota Boaj, waut doaderch wajchjenomen wort, wäajen Jesus sien Jebäd, sien Boaj, waut hee doa haud, nich wajchjenomen wort. Soo es dit jenuach fa ons, om daut wie kjennen jleewen un doonen, waut wie woaren morjen bejäajnen, daut wie woaren sajen: Krakjt doonen, wan uk nich, ekj woa doano aun die jleewen. Un waut emma doa passieet, ekj woa die vetruen, wäajen ekj weet, daut du woascht dän Boaj wajchnämen, de jratsta Boaj, veleicht dän Boaj, waut ekj nich seenen kaun. Diene Wäaj sent hecha aus waut miene Wäaj sent. Gott sien Wuat endat nich. Un ekj well han, daut dit, waut wie aus Kjoakj jleewen. Gott sien Wuat endat nich. Un wie wellen daut vetruen. Ekj weet, aus ekj muak mie om een Moonat trigj, aus ekj aunfunk met dit reed to moaken. Ekj wist nich, waut von Wäakjen wie wudden väaje Wäakj han. Un entweschen denkj ekj soo, woo saul de Boaj aula wajch woaren? Daut wia een gooda Frint fa mie. Oba ekj vetru Gott, even wan du uk nich mien Boaj wajchnämen deist. Ekj woa doano die vetruen. Un Gott sien Wuat es Woarheit. Gott sien Wuat woa ekj nich nämen un aun miene Sied aunsaten. Ekj woa Gott sien Wuat loten Gott sien Wuat sennen. Un ekj woa sajen, Gott sien Wuat es Woarheit un ekj well mie oppleiden met sien Wuat. Ekj wudd froagen, daut wie oppstonen, fa ekj bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen, daut wie kjennen Vetruen haben, daut wie eene Jeschicht haben von een poa dusent Joa, daut kjeen Boajch es too groot fa die, daut du dän nich kaust wajchnämen. Gott, ekj froag vondoag un fa dise Vesaumlunk, daut du woascht an wiesen, daut waut emma doa passieren deit, daut du woascht die weeten met dän Boajch un daut du woascht de jratste Boajch wajchmoven. Gott, säajen dise Vesaumlunk un säajen dien Wuat. En dienen Nomen bäd wie daut. Amen. Un wie woaren nu noch een Leet sinjen. Bie dee Tiet, waut wie daut Leet sinjen, well wie de Offering haben, wua jie kjennen Jelt jäwen, jun Jelt jäwen, de Offering, waut jie haben metjebrocht. Un wan jie hia Jast sent un jie haben junt nich doa reed fa jemoakt, waut emma, daut es gaunz okay. Wie freien ons bloos, daut jie met ons toop sent vondoag zemorjes. Wie velangen nich, daut jie onbedinjt jäwen vondoag. Wan jie wellen Poat von sennen, waut Gott deit, un jie en dise Kjoakj, un jie wellen uk jäwen, woa ekj nu aul dankscheen sajen fa daut. Ekj docht aun, aus Fernando de Bootschoft haud, daut es soo wichtich, daut wie jleewen. Un daut es een Prädja, dee säd, daut een Maun, dee haud to am jesajcht: "Ekj jleew uk, daut daut fein es jäwen. Ekj jleew äwen, daut es fein, daut Tieende jäwen, bloos ekj doo daut nich. Ekj doo daut bloos nich, wan daut veschiedne reasons, waut emma, kort ooda waut emma daut es." Sajcht de Prädja: "Goot, ekj jleew aun boden. Ekj jleew, daut es een sea goodet Dinkj, bloos ekj doo daut nich." Na waut? Waut es daut? Un soo, woa wie jäwen vondoag. Woa wie jäwen, because Gott es goot, woa wie bloos Poat von sennen, von waut Gott sien Wuat sajcht, daut aun ons aunpaussen un bloos een Poat von sennen, waut Gott deit. Dankscheen fa waut jie woaren doonen, von jie jäwen vondoag. Amen. Wie haben noch een Leet toop sinjen. Increíble. I guess wie haben daut orrajchte Leet, soo dan woa wie daut bloos spälen. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso. eemol välmol dankscheen fa hia met ons toop sennen vondoag zemorjes. Un ekj wensch bloos een Säajen äwa junt, wan jie von hia rutgonen, een gooda Dach un eene goode Wäakj. Un komt trigj näakjsten Sindach, komt trigj fa dän Men's Encounter Worship Night hia näakjste Wäakj, näakjsten Sindach soo aus. Hat een jesäajenda Dach vondoag.